Praise the Lord. Ani Kristoni takok tei bukuk song pilanang kathang keplai Kaitor na hambai tai norok joto naitong ngairok no ang hambai tei jiba ya faro. Tini ang kaisa kok no norokno tui sanani musungo. Tini pongo ang prayer Kaitor pru kroksa borok ni bini SMS manka boano request kaika okok no tui explain kainani bagai. Sudo okok bini bagai simia ang nijibo wansok kap. Tai ang niji wansok mani ya gulobo ang babuju manka joro-joro wo Kaitorni samung tangte tui sungsani tongtok sa thogo kerenggai thango. Tini ang o elambak ni kok porimani bisingti ang momuitu manka je Kaitorni samung tangte tui o sungsani tongtok sa thogo chengtongai manja hanoi. Praise the Lord. Hallelujah. Abon bagi tini ang norokno o kok thaino kisa share kainani mutsungo. Luke chapter 9 verse 62. Al chuai twtwi Uklok naisiknai borok bo Kaitorni hani borok wngna chúk. Al chuai twtwi Uklok naisiknai borok bo Kaitorni hani borok wngna chúk. Okok belai khana wansuk jaknai jeng Kaitorni kothoma kahampinai rok tei poito khainai rok okok no tui wansuk nani nango. Jeng jopru Kaitor bai tongna hnai khachongai baptisma yachagai nakha. Jepru jeng Kaitorni samung no tangna hnai bono jeng kogru kha. Jeng je Kaitor no kogru mani khaina hnoi jeng khaina ni nango. Pia ani Kristoni takok tei bukuk rok jorawo jeng bahan bethoi ni borok enggai. Kaitorni samung no khlai twtwi poito khlainai borok engtutwi sengsarni tongthok sa thogo kelegi thango. Jeng tabok bo nugui tongo chini kothoma kahampinai rokni bisingo baksaba chúak yakarui manya. Baksaba biri nengma yakarui manya. Baksaba khoni chama yakarui manya. Baksaba tas thengma yakarui manya. Baksaba nijini loge tongtote tai kroksa loge nibai chasmai chanani yakarui manya. Ani Kristoni takok tei bukuk song omorokno o sungsarni tongthok. Amorokno a sungsarni tongthok. Pia jeng Kaitorni samung khlai tongtotui jodi omono jeng yak rekhangangke. Kaitorni borok engtotui jeng o sungsarni tongthogo kitinggai kelegi tongkhangangke. Jeng Kaitorni hani borok wngna chúk. Ang bo chúk norok nai tongnai bo chúk angnai. Jeng poito khaini borok anggai jodi Kaitorni a wansuk ma tei tongya hngke jeng Kaitorni borok wngna chúk ang thango. Ani Kristoni takok tei bukuk rok jorawo jeng o sungsarni wansuk mawo kelegi thango. O sungsarni wansuk mawo kelegi no chini bkhawo wana mabai kuplung. Hamya wansuk mabai kuplung. Ekdom cinta wana ma nukhung no tuyei. Bihik no tuyei. Kami no tuyei. Dopha no tuyei. Motha no tuyei. Ekdom wana ma kuplung. Ani Kristoni takok bukro omo bebak no o sungsarni wana ma rokse. Omo bebak no o sungsarni wansuk ma rokse. Jeng Kaitorni samung no naisikgai samung khainani thangkangangke omorok jeng no kebengo. Aboni bagi no tabuk jeng kothoma kahampinai rok o sungsarni tongthok chathok bai khajagai o sungsarni wansuk ma bai kuplung kelegi o Kaitorni samungo jeng kahamke khaimanya anggo. Aboni bagi no tabuk Tripura ganangai Kaitorni kothoma kahampir jagya. Kothoma kahampir jagya kebangma borok tongo Jisu sabo tabubo khanayako sawi manyako. Kebangma borok tongo Kaitor sabo bini hamjak matamo kebapono sawi manyako. Sawi nai krui sogoi nai krui. Pia Kaitor chongkha borok no bini samung no khainani bagai. Kaitor chongkha bini borok kothoma kahampinani bagai. Haipano soitani khuyo klaikha jeng joto. O sungsani tongthok mabai kelegi sungsani wansuk mabai khajagai. Tabu kothoma kahampinani thangake rang nangnai rang krike bahai ke busano porirenai
rang kuri ke bahai ke bihik no kamong chomong runai omo hairogo chung jotono khajagi thangka aboni bagani Kristo ni taku bukurok ang tamo sanana ingke ang norokno omono sanana muchungo kothuma kaham pinai rokni bagai norok khakwa rangdi nini nukung tongtei borok ni bo nukung tongo norok ni bihik besa tongtei borok ni bo bihik besa tongo norok ni besa butei porina nangtei borok ni bo besa butei tongo pia borok ni samungle kaitu ni kothuma kaham pinani haipano chukna hanile bahake rang putup sake kalai phainai chukna hanile rang bahake putup sake kalai phainai nung ang poito khainai borok no chubaya ngangke borok bahake cholinai ani Kriston taku bukrok jeng poito khainai rok ni kaisa samung bo tongo je a Kaitorni hani bagi samung khai tongnai borok no chubanani tamni bagi male jeng borok no chubachu khaya ngangke tini nung angle Kaitorni samung khai manja chini nukhungo pailaya chini nokni samung pailaya chakri ni samung pailaya haipano jeng pailaya phano o khakwar khe yafarmani bisingtei Kaitorni samung khlaijak mano tani bagi kothoma kaham pinera kebangma tongo tini o samung no yakari rekha tamni bagi himale kebo phano o financial support khainai kroi kebo phano rang runai kroi hiali runai kroi support khainai kroi bahake Kaitorni samung khaimanai tamni bagi himala ni Kriston taku bukuro jeng poito khainai rok khakwar anga nango jeng o jaga o thangai kothoma kaham piri manya phano o Kaitorni mungoi yafar mabai jeng bahai no Kaitorni hamari manai tai a kothoma kaham pirnai bo thangai tai a kothoma kaham pirjak mani bisingtei borok bahai no Kaitor no manai borok je pro Kaitor no man khanga ke sudu a kothoma kaham pirnai simi hamari manglak nung bono rang rui chuba mani aboni bo hamari manai praise the Lord hallelujah aboni bagani Kriston taku bukro kothoma kaham pinai rok tini baksa lama koroi ma thango situtei no nukhung no naraknani bagai haipano jeng poito khainai rok phadi jeng support khalai laibana je mansak borok no ro laibana jeno borok bahai no thangai Kaitorni kothoma kaham borok ni bisingtei pirjaknani bagai praise the Lord hallelujah abono muitu narana nango jeng o al chuai twtwi Uklok naisiknai borok bo Kaitorni hani borok nani chugya jeng poito khainai borok twtwi jodi jeng Kaitorni samung khainai borok no subaya hankangangke tini borok lama koroi thangnai a samung no khayangai thangnai gaboni bagani Kriston taku bukurok jeng bskango naisiknai Kaitorni mungoi jeng borok no yafarnani nango Kaitorni mungoi borok no yafarnani nango tai ang norok no okok bosana muchungo tabuk kebangma jeng poito khainai rok lama koroi tongo bahai o sungsani tongthok jathok bai khajagai Bible no srai ke sawo jeng mathai 6 ni 33 porikhe nugo Kaitorni hani bagi sekang 100 gradi tarpore o sungsani nini joto nangmarok bebak no supungai rejagana ani Kristoni taku bukrok jeng Kaitorni naimatei tongkhangangke jeng je nangmani o sungsaro omo bebak no rejaknai omo Bible sumo sawo Bible aboni bagani Kriston taku bukrok Bible omo bo swijak tongo Luke 6 ni 38 buino rudi haike nung singklegai jangri ui pungai kesaroi se roi ro jagano hnoi sawo aboni bagi khakwar ngani bo nango omo Jisu ni o kokhaino suno phurunggo praise the Lord hallelujah tawan sukdi jeng rang bai chini langmao khaksangma tongthokma phainai hnei tawan sukdi chini nukhungo ragari nok kotor tongmabai no chini nukhungo khaksangma tongthokma phainai hnei jeng Kaitorni hani bagi wansugei tongkhangangke Kaitorni hani bagi jeng samung khlai tongkhangangke bwskang no naisigei apro sini langmao khaksangma tongthokma phainai aboni bagi na also aititi uklok ta naisikdi joro bo jeng poito khainai rok tamung thang o sungsani tongthok jathogo klogei thango sungsani wansuk mao klogei thango aboni bagi na tabu kebangma borok sandeo kokti salo nok katharo phaya ranga jina nango honai ani Kriston taku bukro omo haita khaidi kokti salon kabo bathak nani sal jeng obo salsa bathagai Kaitorno jora runani nango Kaitorno jora runani nango omo belaikin important jodi jeng kokti salo bo samung khaikangangke a samung khai nung je manmani amo kun hamari tongla tamni bagi himale
chini rango jodi Kaitorni asirbat Kaitorni hamari kering ngangke orang tini pocket ada ngangke pocket kepala hai rang kemawi thangman nang sai no manglak amo kabang borok experience kaika abun se ang norokno sananayo aboni bagi no faidiani Kriston taku bukurok seng Kaitorni hani bagi seng wansugai samung khalalaiwana Kaitorni hani bagi seng wansugai samung khalalaiwana bahike tongmong kaham tonglaiwana bigra borokno chubacho khalalaiwana tai kothoma kaham pinai borokno bo phadi seng support khalalaiwana je Kaitorni samungno kaham ke khainai borokno phadi borokno seng khako ar kha yafar laiwana jeno borokni bisingtei chini otri praha hastewo kothoma kaham pirijak nani bagai ani Kriston taku bukurok jeng Kaitorno mankhang ngangke hamari rok kabangma phainai amo sawi sabaya lekhai lekhabaya asuk hamari kotor kotorok jeng manbana aboni bagino jodi chini dofa jotono Kaitorno sinai ngangke busukse jeng Kaitorni hamari mankhamo aboni bagino faidi jeng surilainai chini dofa ni bagai sini tiprasa rok ni bagai sung surilainai jeno jotono a kubi Kaitorno yachagai mana engthong tai jotono a hamjak lainani mana engthong tai jotono khoroksana nakar lainani khoroksana buji lainani a Jisu ni kothoma kaham borok ni bekhawa achaina engthong ngai jeng suri lainai tai moitu narakdi jeng o bisi katalo ya pirishaka tomong kaham tongnani bagai samong kaham khainani bagai tai agini a tongthok chathok tongma rokno khibiwi tomung kaham ya pirirnani bagai jeng kok ruwi beskango apuk laiwana Kaitor norok jotono hamari khlaithung thung amen.